Tegljač Tom. Zdravo, trkaći auto Jerry. Jesi li spreman za svoju veliku utrku? Uhu! Ti si prebrz. Siguran sam da ćeš pobijediti u ovoj utrci, Jerry. Idi izgrabi ih, Jerry. Što se dogodilo, Jerry? Jesi li u redu? Velika utrka je za par sati. Ne brini, možemo te popraviti. Ti samo pričekaj ovdje. Pozvati ću tegljača Toma. On ti može pomoći. Hej Tom, dugačak dan, zar ne? Čuj Tom, trkaći auto Jerry je u nevolji, a njegova velika utrka započinje za par sati. Treba mu tvoja pomoć. Super Tom, ti si heroj. Dođi sa mnom, pronađimo Jerryja. Evo ga Tom, Jerry je ovdje i čeka na nas. Pazi Tom. Hej Jerry, Tom je ovdje. Krenimo. Krenimo u garažu. Jesmo li spremni, Jerry? Spreman, Tom? Što ćemo učiniti prvo, Tom? Promijenimo gume. Pa, s obzirom na brzinu kojom juriš, nije ni čudo što su ti gume izlizane, Jerry. Hoće li to biti dovoljno, Tom? Ne? Istina, premale su za Jerryja. Što kažeš na ove? Savršeno. Vrijeme je da se riješimo starih i stavimo nove. I gotovi smo. Izgledaš odlično, Jerry. Još nešto, Tom? O da, sjedalo stvarno izgleda staro. Eto ga, Tom. Hoće li to biti dovoljno? Vrijeme je za novo sjedalo. Nije li to uzbudljivo, Jerry? Jerry izgleda tako sretno. Oštećeno zadnje zakrilce. Što možemo učiniti u vezi toga, Tom? Da, promijenimo ga. Pa, što misliš, koja boja će pristajati uz Jerryja? Crvena sa crnim crtama? Odličan izbor, Tom. Wow, Tom, Jerry sada izgleda savršeno. Što je bilo, Tom? Zapanjujuće. Trkača naljepnica. Jerry će to definitivno trebati za svoju utrku. Sve najbolje utrci, Jerry. Zabavi se.
Doviđenja. Doviđenja, Tom. Vidimo se kasnije. Tom, probudi se. Imaš poziv. Izgleda kao da je policijski auto Matt u nevolji, Tom. Idemo mu pomoći. Ali gdje je Matt? Možeš li ga vidjeti? Možda je na igralištu. Ne, nije niti ovdje. Vidi, Tom, pronašli smo ga. Idemo po njega. Zdravo, Matt. Ne brini, Tom je ovdje da ti pomogne. Savršeno. A sad krenimo nazad u garažu. S čim bi trebali početi, Tom? Super, promijenimo motor. Uklonimo stari motor. I zamijenimo ga sa novim. Možeš li vidjeti novi motor za Matta, Tom? Ovaj izgleda odlično. Što bi još trebali napraviti, Tom? U pravu si. Promijenimo kotače. Da bi promijenili kotače, trebamo malo podignuti Matta. Koje trebamo? Ove? U pravu si, preveliki su. Možda ove? U pravu si, to su kotači za biciklu. Ovi su savršeni. Idemo promijeniti kotače. Što je, Tom? Naravno, Tom. Sasvim novo rotirajuće svjetlo za Matta. Kakva odlična ideja! Wow, Matt, izgledaš nov novcat. Vidimo se sljedeći put, Matt. I fantastičan posao, Tom. Vidimo se kasnije. Tom! Hej, Tom! Probudi se! Imaš telefonski poziv.
Što se dogodilo, Tom? O, traktor Ben je u nevolji. Krenimo. Ne brini, Ben. Tom je na putu ovamo. Popraviti ćete začas. Tom, možeš li pronaći Bena? Pogledaj, evo ga. Požurimo. Hej Ben, kako si? Što nije u redu? Ben kaže da mu je motor pokvaren. I stvarno jest. Odvedimo te do garaže, Ben. Idemo. Stigli smo do garaže. Ben, Tom će te sada pregledati. Počnimo sa malo čišćenja. Sav si čist, Ben. Sjajiš se. Sve zahvaljujući Tomu. Pa, što misliš, Tom? U pravu si. Provjerimo motor. Izgleda poprilično oštećeno. Hoće li to biti dovoljno, Tom? Pa, izgleda da imaš pravi motor na raspolaganju, Tom. Hej, Ben, pronašli smo novi motor za tebe. Odličan posao, Tom. Što se dogodilo, Tom? Ima kakvih problema? Razbijeno staklo. Skoro smo ga promašili. Ali pretpostavljam da to uopće nije problem. Tom, siguran sam da to možeš lako popraviti. Jesi li pronašao što, Tom? Kladim se da jesi. Ben, sada imaš novi retrovizor. Nije li to super? Izgledaš apsolutno savršeno. Doviđenja. Tom, vidimo se kasnije. Doviđenja. Hej, Billy, kako si?
Jesi li se izgubio? Ostani ovdje. Ma ne brini, poslati ću nekoga da ti dođe pomoći. Matt! Hej, Matt! Buldožer Billy se izgubio. Trebamo ga pronaći. Matt, mislim da će nam trebati malo pomoći. Pozovimo vatrogasno vozilo Franka da nam pomogne. Hej, Frank! Možeš li nam pomoći pronaći Billya? Izgubio se. Gdje da počnemo? U pravu si, Matt. Billy je otišao do hitne pomoći Amber ovo jutro. Idemo do nje. Hej, Amber, čuo sam da te Billy posjetio ujutro. Znaš li možda gdje je? Otišao je na farmu. Hvala ti, Amber. Krenimo tamo. Dečki, pogledajte. Evo traktora Bena. Ben, znaš li možda gdje je Billy otišao? Do šume, kažeš? Okej, dečki, krenimo tamo. I pokušajte se ne izgubiti. Billy, gdje si? A bilo bi super kad bi mogli vidjeti odozgo. Što je, dečki? Wow! Kamera? Odlična ideja! Pogledajmo, možemo li sada vidjeti Billya? O, evo ga! To je Billy malo niže uz cestu. Spašen si, Billy. Matt i Frank su ovdje. Fantastično, dečki! Spasili ste Billya. Sada krenite sigurno kući. Vidimo se sljedeći put i hvala još jednom. Zdravo, Frank. Kamo si krenuo? Izgledaš zabrinuto. Jesu li te pozvali da ugasiš požar? Požuri se onda. Budi oprezan, Frank. Želiš tamo stići brzo, ali ne želiš da ti se dogodi nesreća. Pogledaj, tamo je Matt. Pokušava te pozvati, Frank. On sigurno zna za vatru. Vidio si vatru, Matt?
i želiš pokazati Franku prečicu do nje. Dobra ideja! Okreni se tako da te Frank može pratiti. Krenimo! Vatra se može brzo proširiti. Ojoj! To je poprilično velika vatra. Srećom pa je zgrada napuštena i nikoga nema unutra. Misliš li da to možeš srediti, Frank? Ovaj plamen je zaista visok. Da li bi trebali pronaći Carla tako da pozove super kamiona u pomoć? Okej, krenimo! Carl! Carl! Žao mi je što te prekidam, ali ovo je hitno. Frank je na poprištu velikog požara i dobro bi mu došla tvoja pomoć. Možeš li pitati super kamiona da nam pomogne, Carl? Odlično! Krenimo! Wow! Ovo je tako super špilja, Carl! Što misliš, u koje ćeš se vozilo transformirati? Naravno, u vatrogasno vozilo! Vrijeme je za preobrazbu, Carl. Transformacija! Odlično, Carl. Crven si poput pravog vatrogasnog vozila. Wow! Izgledaš totalno drugačije, Carl. Krenimo! Matt! Hej, Matt! Evo super kamiona! Jadni Matt, nisi ga vidio da stiže, zar ne? Ovim putem super kamionu upali sirene. Dobra vijesti, Frank. Super kamion je ovdje da ti pomogne. Dobro obavljeno, Frank. Odličan posao, super kamione. Radeći zajedno uspjeli ste ugasiti vatru. Sada možete biti mirni kada znate da više nema opasnosti. I Carl, super kamione, možeš ići kući i slušati svoju glazbu. Hvala vam, dečki. Vidimo se sljedeći put.